Pamiarsa, sinarengan antuk penincapan arga tiket masuk sane ngawit kamargiang warsa 2024, rauh mangkin objek wisata Ulun Danu Bratan kantun nyiagayang wahana anyar antuk ngedawetin manah wisatawan. Wahana anyar inucap inggih punika kawastananin Taman Kaktus Dinosaurus sane puput ring panguntat bulan Desember. Manajer Objek Wisata Danu Bratan I Wayan Mustika maosang, Taman Dinosaurus kawangun ring sisi kaja wewidangan Ulun Danu Bratan antuk jimbar limang ara. Saking jimbar wangunan inucap, patung dinosaurus nelasang jimbar kantos 2 ara, tegeh patung kantos 5 ara, miwah panjang 8 meter. Ring tengahing patung inucap katandurin selaé soroh tanaman kaktus sané sida kaselehin para pangunjung nglintangin antuk ngranjing ring cangkem dinosaurus tur medal saking ikuh dinosaurusé. Berkisar 20 sampai 40%. Nah, itu acara-acara kita untuk domestik lokal Bali khususnya itu masih tetap 30.000. Untuk wisatawan luar Bali itu 40, kalau weekend malah 50. Mancanegara masih tetap 75 aslinya seperti sekarang, anaknya 50. Memang dasar kenaikan tiket itu berdasar kajian kita, yang pertama studi banding kita ke beberapa objek wisata, khususnya di luar Bali. Yang kedua, penataan kita sudah kita tata dengan bagus sekali. Itu kita malah mendatangkan salah satu mainan anak-anak itu langsung dari Cina. Dan ada beberapa pengembangan seperti Taman Dinosaurus, kemudian pintu masuknya kita permak biar ada dengan dilengkapi patung-patung di itu sudah mulai kita tata. Ini sudah pengerjaannya, Taman Dinosaurusnya itu dibangun di sebelah utara objek wisata itu di kawasan, masih di kawasan objek wisata. Itu dilengkapi dengan Taman Tropika, kemudian ada salah satu ikon juga gunung meletus di sana yang setiap harinya itu mengeluarkan asap. Tios punika taler kamargiang penataan kawasan, kaaptiang malarapan pawangunan wahana Taman Kaktus Dinosaurus tur penataan kawasan sida sayan ngedautin manah wisatawan ring tengahing panincapan arga tiket masuk ngawit warsa sane jagi rauh. Asapunika taler salami Agustus warsa 2023, pangrauh wisatawan ka Ulun Danu Bratan akehan saking wisatawan mancanegara antuk katah wilangan rahinannyane kantos 2.000 diri sakadi saking Eropa miwah Australia. Manik Bisnis Bali nguningayang.